tedbirniñ esas maqsadı, Qırımda yaşağan milletlerniñ medeniyetini körsetmek, olarnıñ bir-birine nasıl özara qatnaşqanların körsetmek, demek, bu birlikni körsetmek insanlarnıñ ve tanıştırmaqtır, tolerantnost degen bir şeyni körsetmek. Biz mında yaşaymız, er kün bir-birimiznen körüşemiz, Bir-birimizniñ adetlerimiznen tanışamız. Kitaphanelerge, teatrlerge barmaq bir fursattır, çünki adiy bir künde insanlar vaqıt tapmaylar, belkidir, belki başqa bir sebepler, amma böyle bir bayramlar, ebet de, olarnı, olarnıñ fursatı ola kelmege, körmege ve olarnı bedava seyir etmek, körmek ve yaqınca tanıştırmaq.